sang tabok thangai tong borok mas ne khikrok biti tana bagai along ka basai 엄마 억사 그 말씀 빌리 tarani khikrok ni khi kokle phumla 아우 아부노 능 바이게 카라카사 a kok nok khnawen ang tin no help khna phaimani 미야 어로 망사이 바이차비 키나니 탕머니 나가 된다가 싫어 kha tawna sidi antane kaisa khikrok jana jar biti tong अबे साले a biti no khikrok dawari khang kai bostrapsan bising no khina tai bini biki aska pariskar ngai oja ko tui loi pan chokla jana ngla abadi bagano din basanya bagai india ni number 1 khikrok na jar biti tui phaimani Hey mama tola pai de ini bagai sinjo begitu dak nongo body ke okor kla bin big no salaj mar nai Hey tam sanrok tam kunja rok kitar I am sorry, Babu. ang bidi tomorono na sila sila ka botabong no mapayana ani o sinjo biki bobosak modam saji meko Hai ma borra sinjo biki bhai modam ka sa e chingsi pade din bagai peketo jato norok posai de bade o sinjo biki no monek thoko Hinkai tini ni bagai am suno nor judini video sa khangkai like khadi tei channel ko dal bagai subscribe khadi